y llegamos levantando polvazo. Hola amigos, ya estamos nuevamente aquí en su programa Así suena Veracruz. En esta ocasión nos acompañan el grupo Polvazo Tropical. y nos da mucho gusto que estén con nosotros, y en esta ocasión vamos a presentarlos. Por aquí nos acompaña el amigo. ¿Qué tal amigos? Mi nombre es Dani Lagunes, percusionista de Polvazo Tropical. Mi nombre es Paco Martínez, primera voz y teclados en Polvazo Tropical. Saludos. Hola, ¿qué tal amigos? Les saluda su amigo Pepe Martínez, bajista y segunda voz, Polvazo Tropical. Hola, ¿qué tal amigos? Soy Saúl Olmos, soy güirista y corista de Polvazo Tropical. Claro que sí, también les damos la bienvenida a Naú, a Mónica, a Iván, y pues estamos aquí y pues platicando con el grupo Polvazo Tropical, y aquí Iván tiene algo que pues comentar, que tiene un regalito aquí que los traen aquí los muchachos de Polvazo Tropical. Mi estimado Paco, muchas gracias, bienvenidos por estar aquí a todos los muchachos. Háblanos un poquito de este material discográfico, que es lo nuevecito que tienen ustedes y qué temas vienen incluidos en este material discográfico. Claro que sí. Antes que nada quiero agradecer la invitación a todos pues, los aquí presentes por hacer llegar a Polvazo Tropical, a estas instalaciones de Así Suena Veracruz. Muy agradecidos con todos ustedes de estar aquí con todos ustedes. Pues ahora sí te hablo tantito de este material. Es la primera producción discográfica que la grabamos aproximadamente a mitad de febrero, y pues el proyecto comienza como desde hace un año más o menos, mayo por así decirlo, del 2015, pero todo se empieza a solidificar ya en agosto, ahora sí con una aventura, un juego, todo empieza como un juego entre mi hermano y yo, y pues ahora sí esto ya lo vimos un poco más en serio, y ya se incluyeron dos integrantes a la agrupación, que es Dani Lagunes, como ya lo escucharon hace rato, en las percusiones, y Saúl Olmos en el güiro, y ya estamos los cuatro integrantes juntos, y pues venimos gracias a Dios avanzando bien en este proyecto, que esperemos que a la gente le guste, no sin antes también mencionar que nos pueden encontrar en las redes sociales, en Facebook como Polvazo Tropical y en YouTube de la misma manera. Y pues ahora sí, respecto a los temas del disco, son 10 temas que trae incluidos el material. Empezamos por los dos primeros, que son temas inéditos de un compositor llamado Carlos Mesa, en Naulinco, Veracruz. El primero se llama Me Cayó la Comisión, que es el que estamos promoviendo y que pronto vas a escuchar en las difusoras. Y el segundo se llama Mi Niña, es un tema también guapachoso pero tropirromántico. De ahí viene lo que es Ni Cuerpo Ni Corazón, El Músico Chiflado, La Cocaleca, El Solterito, Que Nadie Le Cuente, Es Casado y Le Pegan, y por último tenemos el Popurrí, que es el tema número 10, y es un tema ya colombiano al estilo de Polvazo Tropical, que esperemos que les guste mucho a la gente. Perfecto, poco a poco vamos a ir escuchando los temas aquí en tu programa. Nos hablará de un tema por ahí que hemos escuchado cuando estaban haciendo su prueba de audio, soundcheck. Entonces, claro, mi querido Rafa, para que vayamos directo a la música, y nuestros compañeros que también hoy están aquí con nosotros. ¿Qué temas van a continuación? Claro que sí, las dos primeras melodías vienen en la producción. El primero se llama Ni Cuerpo Ni Corazón, y el segundo La Cocaleca, que esperemos que les guste. Bien amigos, pues nos vamos a la música y regresamos con su programa. Y llegamos levantando polvazo tropical. Ella. Si la cumbia se vistiera de luto, solamente que se muera el cumbión. Si la cumbia llorara como vela, solamente que se muera el cumbión. Y si la cumbia llora sus penas, si la cumbia no tiene corazón. Y si la cumbia no tiene cuerpo, si la cumbia no tiene corazón. Si tiene cuerpo, si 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 tiene corazón. Y allá en Veracruz baila y en Mari Pérez, mira que cadreo nomás. ¡Ey! Pero que cumbia. Si la cumbia se viste
cumbión. Y si la cumbia llora sus penas, si la cumbia no tiene corazón. Y si la cumbia no tiene cuerpo, si la cumbia no tiene corazón. Si tiene cuerpo, si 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 tiene corazón. Y allá en Mozamboa, escucha esto, Alfredo Montero. ¡Ella! Y esto es para toda mi gente veracruzana. Báilenla, que báilenla. Si tiene cuerpo, si tiene corazón. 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 Y un, dos. Y llegamos levantando polvazo tropical. Y vámonos para el rancho, pero hasta adentro. A bailar con la cocaleca. A la cocaleca, la alegre tamborera, vamos a la playa que la mar está seca. A la cocaleca, la alegre tamborera, vamos a la playa que la mar está seca. Vamos cocaleca, dale cocaleca, vamos a la playa que la mar está seca. Vamos cocaleca, dale cocaleca, vamos a la playa que la mar está seca. Y gózala, Sharon Martínez, moviendo la cadera, la cadera, la cadera, la cadera, la cadera. A la cocaleca, la alegre tamborera, con sus dulces notas se alegra el alma entera. A la cocaleca, la alegre tamborera, con sus dulces notas se alegra el alma entera. Vamos cocaleca, dale cocaleca, vamos a la playa que la mar está seca. A la cocaleca, dale cocaleca, vamos a la playa que la mar está seca. Y allá en Tenenex, Veracruz, gózalo, Coyote Lagunes.